Бәріне сәлем достар, сіздер мен жақсылық бақытжан Расул. Біз қазір достар ана қорқынышты заброшкаға келдік, который біз подвалында білесіңдер ма, бір дауыстар шықты, бір тупой наркомандар ма біреулер кездестірді ғой. Вот сол заброшкаға қастағыда келдік. Біз жарты сағат па бір сағат тұрды ар жақта охранниктармен сөйлесіп, әйтеуір де енді кіргізді. Қазір кіретін боламыз, көреміз қазір. Өте қорқынышты болады. Бізбен мұндар кеттік жүрмер. Кірейін деп жатырмыз қазір. Жігіт шайшы Расул, қалай ощущение, қалай болып кәдімгі жоқ қорқытым бля, как будто ана жаңа бірасында айтқан мына жақта біреу болуы мүмкін, ана мынау өте қорқынышты болып тұр қазір. Мен де қорқып тұрмын. Жүрсе қорқып бар, қорқып бар, қорқып бар. Тоқта, тоқта. Ол жамбырдан жаңа охрана кетті. Өте қорқынышты. Нәрінен түсіру? Скамейкалы. Жатыр. Амыр, амыр. Біреу жатыр. Бар көліп па? Кеттік. Ағаш қой. Ағаш қой. Ағаш кетті. Дүрлер. Өте орынышты. Ой, қыжап тұр, жап тұр, жап тұр. Так, мұнда біреу бар ма? Мұнда біреу бар ма? Дауыс шыққан жаққа бара тұрмыз қазір достар. Жүр, рас бүкіл жерге жалғыз ба? Нормально. Заня, құлаватыр, пипец. Пипец, құлайын деп тұрмын қазір. Жақын бері алды. Франк, бро! Бұл, блядь! Бля, құлақыма бір. Жүрер сан. Кішкентай жол. Жүрше. Подолги. Негізі достар, охранниктер жаңа айтты. 10-15. Естілді ма? Достар, короче, охранниктер айтты. 10-15 минут максимум осында жүруге болады деді. Вот диван, смотр. Ваня, нормально? Подвал, ең қорқыш жүр. Кеттік, аузыма өлікті лучше. Қорқ қалды ма, жігітше? Жігітше? Не қойда кеттік, ане қа? Жүр жүр, ане. Басқа жерлерінде не дейді? Дауыстар шығып отыр, ане. Жүр. Жүр. Жүр кет. Жүр, короче, мен жерде ешкім жоқ екен, кеттік басқа. Жүр, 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 әлі. Адамды бастап Ей, бұл жоқ. Жамбыр екен, жамбыр. Жай, жамбыр. Дос. Жамбыран дәрттіңа жамбыр. Кипетсі. Кетік ортасын шық, бір айқалап жүр. Достар, короче, сендерге айтып кетейін, қазір 200 мың теңгені, қазір мен 3 минутта табам. Міне кіреміз, Lucky Jet. Міне 5 мың теңге бір ставка, 10 мың теңге бір ставка. Қазір қарандар, 10x-қа апар көреміз. Көреміз енді, бола ма, болмай ма. Ну-ка, стап тұрайық. Так, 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 так. На, 3x, 3x, так. На, енді 10-ға дейін апар көрек, 10 мыңды 10-ға дейін. Апарлаймын екеміз.
Ну-ка. На! 104 900 тенге. 104 900 тенге. Канча таптым сонда? 150 где-то. Где-то 150 бүгінге дейін. Достар, осылай сендер тапқыларың келсе, комментарияда ссылка бар, сояққа кіресіңдер. И ақыш табасыңдар. Барлығы опанай, барлығы тез и күшті. Егер сенде 18 болса, 18 болмаса, сен осыған кірмей қой. И мимен ғана жұмыс істеңдер, азартқа берілмеңдер. Не дошықты? Шықты? Ар жақтағы здания кіріп көріңіз? Қайдан? Ар жақта бар здания. Иә, кіріп көріңіз. Қара. Бас қоса құлап түсесің. Құлап тұрсың. Жүр. Біт. Мен оны ево. Шоны? Жер тар. Кет. Ортасына ғой. Жүр ортасына. А? Біреуді шақырып беремін. Бәрі не стоит, наверное. Наверное, отыратын жер. О, подвал на вход. Нифига подобно. Тут подвал есть что? Ёб твою мать! Сука! Халкова ждут, да? Бро, мне на улице захотел. Бро, мы фирменные. Прием. Отбай. Короче. Мында брю барма? Мында брю бар болса, значит, бер. Иссыным выросло, а? Я не... Че оно, какой-то бр... Какой-то бр... тяжелый шаг оторвало оно, че? Дурак, понятно. Ара! Блин, это... слишком как даус кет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 ке
Если бы рынки ухсы и дерзло. Ебать, чак нахуй. Живичи. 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 Что же ажих-то? Блин. Это, короче, застарал. Берем с гипранк стажимся. Брах, реально, брю бог косакас. Сколько здесь? Корхочет. Шахты бич? Джи-джи, о. О, турай. Кумаш? Турай был мумка. Бля, нихуя турай не знал. Ёпт, вообще. Я такой ебаный. Я такой хайпа. А! Шш! Ты чё, айлама охранник. Весь такой. Он да, брю барма? Ебаный кожа. А он да, урон, без кельтко, блядь, мы бежим. Все везде, тур у вас на дауз. Да фиг горит, пойду, блядь, мы. Браво, зла, айхай.
Я ол еще бізді шошытты, білесің ма? Қосан алып, нәресе. Давай. Сіздер ол қараш. Ну, тұры сонды дауыс болды. Ну. Бірақ бірақ әрі. Барайқы кетті сон дауысқа. Приказы все. Жоқ, шын, кеттік. Ой, бай. Шо, ам болтас мен ба. Жерел не кеттік. Шама тағы тыныш тұрайшы, тағы ма кезде жарыс. Естідің ба? Естідің зүкі маған естілік қалды кен десем, сұ болшы. Орманды кеттік әзі. Оңғы жоғады. Кеттің ба, нахуй, надо. Жүрс, жүрс. Заброшкім, жандағы орман ғой ма? Я говорю, она тоже не сама. Тут винка жоқ па, бір. Мана қайқан секунды. Уақыт тұр жүр. Чыңғырып атыр бір? Сықырып атқан сияқты. Чыңғырып атыр? Сұр, сұр, сұр. Өсіп, чоп, тұрсын. Йоп, тұр, машық па. Арқысын алсай, дәу. Нормально. Без номерман, коу, конечно, иду. Что-то. Кинул уж пиздец, там снеги, горка схватил. Орман горка на страх. Горка на туре, как бы. Горка транжа с нормально. Что? Эй, дюси. Бери, горка на тебе, блин. Эй, хатман наш, нори. Жили, кури, горман. Вот, сиди, бармы, мяржары. Игроку, пусти. Я прям кинетр! Что за хуйня? Ёп, ты ваш команд! Китри на их там пуфик. Я, если... Пято, сэр, без на их там киту чешник. Уже тан отпарат. Кит, ёп, ты ваш. Апрыв. Пипец, хоркунш толп, достар. Өздерін көріндер видеода. И бүкіл дауыстарды естіп деген үміттен мына микрофон жазса жақсы болады. Ал енді сендер болған мен жақсылық бақытжан. Давайте келесі кездескенше сау болыңдар. Біз кеттік басқа видео түсіруге.